Netum dak kedong Karbi Anglong la development pu henlo, lahenlo development, lake LP school lo. La non tum LP school lang nam sana. To la paklang sabe, lahenlo. Itum a-development lang tha, Jinta Killing ahem. Lapen pu, lapu paklang sabe. Oh, lahenlo. Dak ke thang chair, desk, bench thangta avelo, lapen dak ke school ta inghap cheklo. Oh, hu pu school amen paklang sabe. Oh, lapu school amen paklang. Lahenlo. Lahenlo school amen ke. Lahenlo. Lalo, anpar ke lapu, non la Prabhat Taro ningkan 50, ningkan 10 kachari. Dak school mesen, dak nang provide thekthe, mate dak nangpi thekthe lang. Lasi alangli ningkan 10 konatlo kachingthur akam keklem ke. Lapu hemso patangte ke toni pudundelo. Ha komane aphan sangkar chitite, ha komane aphan kopine pi bola ini pudunde. Seta dak lo kacharli hem mesen nangji mati di. Lo kacharli si kenangsot, lo kacharli si kethe. Lasi ladak thedung along, dak Rongman along, pini arni ata school, dak mesen school abangke selam laso school ke inghap cheklo jo. Inghap cheklo dak, ladak kanghap chek ajoine, itum a-Sumila Ronghangpi ta ha Roha, bang kingsang ahem si sakor chubidun nangkoklo. Lason thakthak si dak, hoi malom la keche kebe hem si dak, thedung Rongman atum ta, bang sakor si, bidun pensi lo pacharli nanglo. Lake, ilitum kopilo pupo, akehai CEM Tuliram Ronghang, doctor aman kipi, kopi alelo lake, kachingthur lahenlo ma, non neli paklanglo lahai, paklanglo lahai, paklanglo. Paklanglo. Yo, now. Yo, lahenlo. Now. Doctor Tuliram Ronghang. Development lo ba? Development akam keklem. Development lo.